speknya buat Brio yang baru. Halo, balik lagi ke channel YouTube F20 Wheels. Kali ini F20 Wheels sudah kedatangan Brio Satya. Ini dia Honda Brio-nya. Masih menggunakan velg standar ring 14. Dan rencananya Honda Brio ini akan mengganti ke velg racing HSR wheel ring 15. Oke, ikut terus video ini. Nanti kita lihat Honda Brio ini jadinya seperti apa. HSR wheel Sasebo ring 15, lebar depan 7, lebar belakang 8, PCD 4x100, offset depan 35, offset belakang 25, warna silver polish. Velg ini akan kita pasang ke Honda Brio nya nih. Menggunakan ban Aslera PHIR ukuran 185/55 ring 15. Ban ini akan kita pasang ke Honda Brio-nya nih. Sekarang kita lihat proses pemasangan velg HSR wheel Sasebo ring 15 ke ban Aslera PHIR. Oke, sekarang kita lihat proses pengisian angin nitrogennya. Tekanannya akan kita isi 33 PSI. Dan ini masih dalam proses pengisian terus. Sekarang kita lihat ini proses balancingnya. Meskipun velg dan ban ini kondisinya baru, tetap mesti kita balancing agar semakin nyaman saat digunakan. Oke, balancingnya sudah bagus, velg dan bannya siap untuk dipasang. Oke, sekarang kita lihat proses pemasangan velg ke mobilnya. HSR wheel Sasebo ini selain untuk Honda Brio juga bisa untuk Honda Freed, Honda Mobilio, Honda City, Toyota Yaris, Toyota Vios, Nissan Mars, Suzuki Ignis, dan masih banyak lagi mobil-mobil yang ber-PCD 4x100. Untuk teman-teman yang mau tukar tambah bisa datang ke toko, nanti kita cek kondisinya lalu kita kasih dengan harga yang pantas. Dan untuk teman-teman yang berada di luar kota juga bisa menikmati promo gratis free ongkir ke seluruh Indonesia. Jadi nggak perlu takut lagi teman-teman ongkirnya mahal ya. Oke, ini dia hasilnya Honda Brio menggunakan velg HSR wheel Sasebo ring 15, lebar depan 7, lebar belakang 8, PCD 4x100, dibalut dengan ban 185/55 ring 15 mereknya Aslera PHIR.
Untuk teman-teman yang mau fitting-fitting velg atau fitting-fitting ban, bisa datang ke toko di Jalan Margonda Raya, nomor 424 Depok, nama toko F20 Wheels.